Avó Maria Jorge Soares sai aman ba oan mane mesak ne'ebé moris mai aman husi hela nia dezde sei iha nia inan nia kanotak. Atu hatene kona-ba istória moris ne'e, GMN prepara ona reportajen ida. Tuirmai, ita akompaña hamutuk. Ifun nia mane ko'alia mak, "Ana-ana. Ana-ana te mai, te mai. Ne'e dehan ha'u nunka mai. Nunka mai haree nia." Moris ohin loron, halo ema barak lakon esperansa. Tanba moris iha situasaun susar, terus no tristeza nia laran. Ema balun forte nafatin hodi hamriik atu hasoru laloran moris ne'e. Maibé ema balu sente laiha kbiit hodi kontinua luta ba nia moris rasik. Hanesan istória moris husi Avó Maria Jorge Soares. Inan nu'udar prezente furak ida ba oan sira, maske moris nu'udar feto faluk, maibé haree oan sira-nia moris iha tinan 10 liubá. Avó Maria Jorge Soares esforsu an hodi buka osan, hodi sustenta sira-nia moris loroloron. Avó Maria Jorge Soares ho idade 62, nia kaben matebian João, ne'ebé iha tinan 20 resin liu mate ona. Avó João no avó Maria Jorge Soares iha oan mane ida ho naran Jacinto Batista, ho idade 29, ne'ebé forma ona família ho nia espoza Josefina Hornai da Cruz, iha oan mane ho naran Agostinho Batista. Avó Maria nia oan mane moris mesak. Daudaun ne'e forma ona família, maibé oan mane rasik hela iha Tibar, no bainhira nia la iha ona hahán, mak sei lori hahán ba nia uma, maibé depois de ida-ne'e, nia oan mane tenke fila fali ba Tibar. Avó Maria, bainhira nia oan mane fila ba Tibar, avó tenke hela mesak iha uma. Maibé iha tempu kalan, foin mak viziñu no oan sira mai hamaluk avó Maria, tanba avó Maria daudaun ne'e ho kondisaun moras no defisiénsia tilun no moras oin halai. Nu'udar oan triste tanba la iha aman. Durante ne'e, bainhira hadeer hakarak bolu aman, maibé planu Maromak nian la espera. Maibé inan nia prezensa haforsa nia hodi hasoru moris ne'e. Kuidadu no hadomi nia, maske nia aman la iha. Ho nune'e, aman boot mak hakiak nia. Maibé, nu'udar inan la lakon domin ba nia durante ne'e. Husi moris mai, si mai ke katuas sira mak foti ba hakiak, depois sira haree ba amá. Atu ami atu iha ka atu lae ami husu ba tiun sira. Sira la husu ba malae hotu ami tuur no kona. To'o boot mai, ba buka ba servisu, haree fali ba amá. Kira sai ne'e, amá mesak ne'e, amá bá fali tiun sira, husu de'it foos lata ida, mai te'in, mina, servisu ne'ebá mak katak bá sala, araska karik, ne'e la mai de'it. Amá mak mesak ne'e de'it. Se nia atu iha atu lae, nia husu ba biin sira sorin, tiun sira. Husu ba mak lae, mai tuur no kona. Kadang katak halo ba husu tiun sira balu fó ka lae. Sente tuur laran la kontente. Kira só hela servisu ha'u halai mai tiha lai. Mai para haree took amá nia uma laran ne'e sá, foos iha ka, mina la iha ka, ha'u bele bá hola bá rai-rai hela, bá fali. Inan ne'e triste no laran taridu. No halo nia hanoin barak. Bainhira nia oan mane mesak ne'e la bá haree nia. Bainhira situasaun difisil, la iha ekonomia atu sustenta inan faluk ne'e. Oan mane ne'e tenke buka dalan oioin hodi bele sosa netik foos saka ida no mina atu lori bá fó ba nia inan faluk ne'e. Pernah ko'alia. Ko'alia dehan, Miguel bes ko'alia dehan, ifun nia mane ko'alia mak, ana-ana. Ha'u-nia aman até mai. Ne'e dehan ha'u nunka mai haree nia. Hanesan sente ba la di'ak ne'e haruka sobriñu sira balu telefone bá. Dehan foos laiha, buat mina laiha, entaun hola lori fali mai. To'o nia moras entaun ha'u husik hela servisu mai hela ho nia to'o agora. Se osan laiha entaun ha'u buka meius para foti fali, debe fali ema nian. Hola mai fó hela bá. Depois mai buka servisu taka fali. Se laiha entaun laiha, ne'e bá husu tiu sira. Aran bá kalen lata ida, mina kaneka ida mai, mai halo ba nia han. Siak ida rua iha. Siak dehan laiha, dala ruma dehan ko'alia dehan ó-nia oan-mane bá tiha ne'ebé mak nunka mai. Sá dala ida ne'e. Sente sá laran moras loos. Ha'u sente dehan siak ona ha'u buka meius para buka osan hola foos mai tidin hela, tidin hela ne'e. Avó Maria daudaun ne'e ho kondisaun moras, defisiénsia tilun, no hatene ko'alia de'it lian materna, Mambae no Tokodede. Nu'udar difikuldade ida ba Avó Maria atu hetan tulun husi ema seluk, bainhira hetan moras iha dalan públiku. Bainhira hetan moras, Avó Maria bá konsulta iha ospitál privadu, ne'ebé bá konsulta tenke selu osan dolar 15. Maibé, bainhira oan-mane seidauk iha osan, husu ajuda ba inan ne'e uza osan subsídiu ne'ebé Avó Maria hetan. Oan-mane rekoñese durante ladún tau matan ba inan faluk ne'e, tanba dook husi nia inan, tan ne'e nia tiun sira, Avó Maria nia na'an sira mak ajuda tau matan. Agora nia kondisaun nia moras di'ak ida matan la'o matan nakukun, ho moras katar, tilun liu. Só nia ko'alia mak liafuan ida Tetun ladún hatene, ko'alia Mambae no Tokodede campur. Ospitál privadu. 15 dolar lae, 10 dolar. Só nia kira ha'u mak mai fó fali bá lori bá. Kira osan simu ida terseira idade ne'e nia mak hasai nia osan ne'e bá duni. Se ha'u iha entaun nia osan ne'e ha'u rai tiha, ha'u mak selu. Se ha'u lae entaun ha'u nia sai lai nia osan ne'e bá, selu lai bá. Depois mak ha'u hola bá, buat taka fali. Servisu iha mai taka fali bá. Se tau matan ne'e ba ha'u mós keta ladún tau matan sai to'o de'it. Tiun sira mak tau matan barak liu. Ha'u sá mai ne'e haree jarang. Tiun sira mak dala ruma mai besik-besik hela. Dala ruma sai ne'e laiha nia tesik to'o ba tiun sira sorin, bá husu to'o iha ne'ebá. Ho situasaun ne'e, Jacinto Batista iha tinan 2018 husik hela inan faluk ne'e hodi bá buka servisu iha Tiba. Maibé bainhira oan-mane seidauk hetan osan, inan faluk ne'e husu ajuda ba nia na'an sira hodi fó netik foos lata ida ka rua, hodi tahan netik kabun ba loron balun. Durante oan-mane servisu seidauk iha hanoin atu halo buat di'ak ba nia inan faluk ne'e, tanba nia kbiit seidauk to'o hodi hadi'a nia inan faluk ne'e nia moris. Durante oan-mane sei ki'ik, inan faluk ne'e fa'an aisar kesak no tabaku iha uma oin. Bainhira estudante sira presiza, aleinde fa'an aisar kesak no tabaku Timor, inan faluk ne'e homan mós biti. Bainhira iha tinan 2019, Avó Maria sofre moras, entaun oras ne'e labele kontinua fa'an aisar kesak no tabaku. Ha'u sai ba da'in ne'e, 2018 itu, Pak. Sebelum durante ne'e tuir sa, tuir ba da'in balun. Pembantu. Pembantu. Mai hela ne'e mós, mai hela fali uma, uma tuan duni. Uma antigu uma ne'e. Tempu bapa halai tiha, ema mai sunu tiha uma. Tiha, mai kontinua hela. Mai kontinua hela, hela. Maski durante ne'e sai ona aman ba oan-mane mesak, ho esforsu an no konsege lori oan-mane ne'e remata nia estudu to'o nivel sekundáriu. Avó Maria ho nia oan mane hela iha Beto Tasi dezde tempu okupasaun Indonézia. Avó Maria hela mesak no hala'o servisu uma laran nian mós hala'o mesak, no loron ida avó ne'e han dala ida de'it, no han de'it sasoro. Avó Maria Jorge Soares iha oan mane ida ne'ebé servisu nu'udar badaen, maibé ho nia servisu labele sustenta hotu família rua ne'e. Ho situasaun ne'ebé daudaun hasoru sasán folin sa'e, halo Jacinto triste, tanba ekonomia família fraku, atu sustenta família rua ne'e difisil tebes. Uma ne'ebé avó ne'e hela bá, udan-been komesa turuk tama. No bainhira anin boot, avó feto tenke sai husi uma ne'e bá tuur iha viziñu nia uma, tanba ta'uk akontese buat ruma ba avó Maria. Ne'e mesak no te'in, te'in mós hanesan halo sasoro no han de'it. Ruma sá han de'it maran sá sente ibun moras ho nian, moras be entaun halo sasoro han, dadeer, meiudia kala. Moras ne'e nia kira halo sasoro tau hamutuk de'it. Hola mós hola hanesan modo mutin sira-ne'e. Entaun kontinua mós sente labele sé mak suporta ita. Agora ba ferik ha'u mós hanesan ne'e mós ha'u para ida-ne'e de'it. Dala ruma eskola sai mai sambil buka servisu. Sente hanesan la to'o, entaun haluha kamani mai. Iha ne'ebá ona buka ne'e kali. Sente hanesan triste uitoan ba fahe rua ra. Kira mai hanesan iha uitoan, la maka la barak liu mós, mai amá nian uluk, depois ha'u lori ba família Tibar. Agora sasán karun be, atu sustenta ba família rua ne'e, ha'u sente hanesan labele. Entaun ne'e tenke husu took ba governu sira para tau matan took mai ami sira. Sasán agora buat sa'e, hotu-hotu sa'e be ita atu sustenta família rua ne'e, ha'u sente labele. Paling se karga fó ida de'it ona. Sente kira to'o, kira la to'o. Tempu udan, hanesan bee tama, kalen kuak mós barak be bee tama. Se anin boot, amá sente trauma, amá la tuur iha ne'e ida, amá la sai bá tuur tiha tiun sira. Tanba kondisaun uma ne'e amá ta'uk de'it anin foti tiha. Durante ne'e, oan mane hela dook husi avó Maria, viziñu sira mak ajuda hodi lori avó Maria bá konsulta. Bainhira avó Maria ne'e la iha hahán, viziñu sira mak ajuda fó netik etu bikan ida, hodi tahan netik ba loron ida nian. Dala ruma, avó Maria la'o mesak tanba lakohi atrapalla viziñu sira. Avó Maria la'o mesak bá klínika hodi hala'o tratamentu. No dala balun mós monu iha dalan. Hafoin família, viziñu no oan sira mak mai ajuda lori avó Maria bá hatoba iha toba fatin. Uma ne'ebé inan-faluk ne'e helik an bá hodi tahan netik loron nia manas no udan-been ne'e mós apoiu husi Amu Pároku Maria Auxiliadora. Tanba inan-faluk ne'e dezde tempu okupasaun Indonézia mak besik an nafatin ba igreja. Hanesan nia moras hanesan be, hanesan oin nakukun de'it, nakukun hanesan monu de'it. Monu de'it, hanesan be loron ne'e hanesan nia be seda mais. Hanesan tama hanesan idade ne'e ba aumenta ba biik ona. Ita la hatene nia monu ne'e, nia ita la hatene monu loron, monu kaan ita la hatene. Sai mai hanesan, kada vez hanesan loron hanesan la'o demais ne'e, nia mesak monu tun de'it. Ai, ne'e be sira ferik ho katuas dehan desde klosan kedan. Buat ne'e kona iha klosan kedas. La haree hanesan matan moos, mas nia hadeer rasik de'it. Kadang la haree. Hanesan halimar, hanesan labarik sira halimar iha ne'e, maka haree, maka be ne'e. Ne'e, ba sira bolu ka ferik ka sira ami sira mai hi'it. Udan mai? Udan mai tun. Tun. Ne'e tau be masa-masa sira ne'e tau hela bá. Udan, udan. Udan, udan-been tun, kalen tun. Nia, hanesan nia simu fita, fita. Fita mean ne'e. Hanesan domingu bá misa leet ne'e. Biar hanesan ko'alia la, hanesan la hatene mós tenke bá, nia bá. Domingu tenke bá misa. To'o agora. Kuandu servisu ba parókia, igreja ninian ne'e, bá hela to'o hanesan tersa to'o sábadu. xefe aldeia Beto Tasi rekoñese avó Maria nu'udar vulneravel ne'ebé moris ho kondisaun defisiénsia tilun, no autoridade komunitáriu ne'e hato'o ona relatóriu ba governu, maibé inan-faluk ne'e to'o agora seidauk hetan nia direitu. Be ema ne'e vulneravel tebes. Ema ne'e depois nia mós hanesan mós defisiente ida. Nia ko'alia ne'e dobel-dobel. Depois ko'alia de'it ami-nia lian de'it. Nia mambai la hatene, toko dede, nia só ko'alia toko dede maibé dobel. Só ita be rona neineik mak ita bele hatene, mas kuandu ita rona lalais, ita la komprende nia lian ne'e. Nia ko'alia Tetun la hatene. Ha'u hato'o beibeik ona. Tanba PNDS ne'e, nia be dezenvolvimentu suku. Maibé, to'o agora, ha'u-nia aldeia ne'e nunka sei pernah kona. Atu husu ba atu harii eskola mós sira la aseita, atu harii desa sira mós la aseita. Maibé, to'o agora ba señora Mariana, seidauk hetan buat ida. Nein husi Estadu ka PNM lae. Por ezemplu, hanesan ha'u buat sira be, kuandu husu dadus ruma husi Estadu, ha'u sempre hato'o. Sé mak iha be maka defisiente, hanesan kbiit-laek, ne'e ha'u sempre hato'o relatóriu. Kbiit-laek ne'e mane hira, feto hira, i depois kona-ba defisiente feto hira, mane hira, ha'u sempre hato'o ha'u-nia relatóriu. Maibé to'o agora, só defisiente balu mak hetan ona. Só ke ida be kbiit-laek ne'e maka seidauk hetan buat ida. Xefe aldeia Beto Tasi husu ba governu atu tau matan ba ema vulneravel sira-ne'e prioridade. Daudaun ne'e, avó Maria Jorge Soares ho nia oan-mane Jacinto Batista presiza ema hotu nia tulun ba sira-nia nesesidade báziku, tanba avó Maria daudaun ne'e ho kondisaun moras, no labele ko'alia lian Tetun, maibé avó Maria la lakon espíritu domin ba nia oan-mane mesak. Istória nakukun ne'ebé avó Maria ho nia oan-mane hasoru durante sira-nia jornada moris. Fó hanoin hikas mai ita atu hadomi ita-nia an, hanesan mós hadomi ema seluk. Ohin loron, ita tulun ema seluk, loron ida, ita sei hetan grasa wa'in. Fiar katak, ita sei la taka matan ba maluk sira seluk ne'ebé presiza ita-nia tulun. Ekipa kobertura, GMN.